Naimbag nagsapa Pilipinas sa duyon dagiti kang runan adamag diti PTV Cordillera. Impanakaw ti Department of Education Region 1 tinaanaya sa panaglukat ti klase idi Kalman iti Ilocandia. Impang pangruna daan ang wanawan iti panagrugi ti klase tapno maipaay ti kasapulan dagiti ubing kadagiti masungad nga aldaw. Nupay nakasaganan dagiti pagadalan iti panagrugi iti klase na amuan dala ang dagiti daduma pay kasapulan dagiti learner kabayatan ti panakaipatungpal ti klase. Kagidan iti dayta manamnama ti DepEd nga awan ti rungso aparikot nang runatan na ipaayda dagiti kaskanan a panagsanay kan oryentasyon kadagiti manursuro iti baro a pulisiya ti ahensya. Napagyamanan metla ang ti panakipasa dagiti ahensya kan pribado nga organisasyon iti panakipatungpal ti brigada eskwela. Sa ating mga learners sa buong Region 1, sana po sa June 8 ay pumasok kayo kasi nakahanda na ang mga classrooms at para sana wala nang masasayang na araw para sa inyo. We assure you na may klase na po, may gagawing activity at Kas panagsagana iti baro nga school year, papapigsaan ti Philippine Health Insurance Corporation when PhilHealth ti proteksyon iti salunat para kadagiti estudyante ken manursuro baban iti yakap. Maya sidag dagiti nasken a serbisyo iti salunat iti pagadalan ken komunidad tapno nasapsapa a mailasin ken mataming dagiti sakit. Ti pagadalan ti maysa kadagiti prioridad a lugar a pakaitumpalan ti yakap tapno makaawat dagiti estudyante iti natalged a salunat babaan kadagiti primary care providers. Iti agdamang 6 a pagadalan ti nagdumar iti yakap nga addaan iti nasurok 7,000 nga estudyante manursuro ken staff a benepisyaryo. Manamnamang umaduday ti abilang kadagiti sumaruno nga aldaw iti agtultuloy a panagtitinulong ti PhilHealth ken DepEd tapno maitandudo ti nasalunat a komunidad kadagiti estudyante. Iti sidong tiyakap mabalin nga umawat dagiti benepisyaryo kadagiti konsultasyon, kasapulan a pamayan ti laboratorio ken diagnostic, baban iti rekomendasyon ti primary care providers da. Dagiti kang runan adamdamag diti PTV Cordillera. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya siya ni Audrey Villena na imbag nga aldaw.